häire keskus kuuleb , tere , mis juhtus ? tere , tere , Lihula maanteele kähku kiirabi vaja . ja mis seal täpselt juhtus ? kaks sõiduautot panid omavahel kokku . ja kus koha peal see täpselt on ? Lihula maantee , see vist äkki 6-7 kilomeeter . inimesed viga said ? Tundub , et üks inimene autos kinni . üks inimene autos kinni mm ? -hmm. Nii , aga verdvigastusi ? Jaa , verd on siin palju ja ma ei tea , vigastusi tundub , et küll ta on teadvuseta minu arust . ja kui te olete nõus abistama ja esmaabi andma , et ühendan teid siis häirekeskuse meedikuga rääkima , et tema juhendab teid . jaa , olen nõus esmaabi andma . Pärnu 91 , Pärnu 91 , Delta 32 , liiklusõnnetus , Pärnu-Lihula maantee 6 kilomeeter . ja meedikliinil ? Kui kaugel kiirabi on juba , kas kiirabi tuleb ? jaa , kiirabi ja pääste on juba Pärnust teele saadetud , et neil on umbes 7 kilomeetrit tulla . Kas kõik kannatanud on autost välja saanud ? Ei ole , see üks inimene siin autos kinni . kuidas ta ennast tunneb , kas ta on teine inimene kannatanud , aga see teine kannatanud on autost välja saanud ? kas auto uskab võimalik ära ? Kui palju seal inimesi veel juures on ? Ei ole, mina olen. Kiirabi on kokkuvõtvalt siis eluohtlike vigastustega , eluohtlike mürgistustega , eluohtlike haigustega patsientide päästmiseks , vajadusel haiglasse hospitaliseerimiseks . kiirabis on prioriteete 4 . Kaks siis on aeglasemad , kus me ei kasuta vilkurit ja sireeni , kaks on kiiremat . Charlie , kus me peame reageerima ja välja sõitma 2 minuti jooksul , Delta , kus me peame välja sõitma 1 minuti jooksul . rollid kiirabiautos jagunevad 3 kiirabibrigaadi liikme vahel . roolis on meil siis kas kiirabitehnik või erakorralise meditsiini tehnik . tema ülesanneteks on siis kõik , mis puudutab autot , sõitmist , autos olevat varustust , samuti meditsiinilised ülesanded , näiteks elustamise juures on tema roll väga oluline . Teine liige on tavaliselt siis õde või erakorralise meditsiinitehnik . tema sõidab siis patsiendi kõrval enamus ajast . kõik , mis puudutab kiirabimeditsiini , ravimeid , traumakäsitlust , elustamist , kõik on teise liikme ülesanne . brigaadijuht , kes istub siis siin , tema ülesandeks on brigaadi juhtida , võtta vastu otsuseid , mis puudutavad patsiendi käsitlust , patsiendi ravi , kõike , millega brigaad 24 tunni jooksul tegeleb . Pärnumaal on kokku 9 kiirabibrigaadi . Pärnu linnas 4 brigaadi , millest üks on siis arstibrigaad ja 3 õebrigaadid . ja maakonnas siis 5 brigaadi , Häädemeestel , Kilingi-Nõmmes , Vändras , Lihulas ja Pärnu-Jaagupis kõigis 1 õebrigaad . kõige levinum müüt kiirabi kohta on ilmselt see , et kiirabiga saab EMO-s kiiremini , et ei pea 5 tundi EMO-s järjekorras seisma . See ei vasta tõele . esiteks , EMO-s on meil toredad kolleegid , kes lubavad teil ka istuda . teiseks , patsiendid saavad abi ikka tervisliku seisundi tõsiduse järgi , olenemata sellest , millisest uksest nad haiglasse saabunud on . kui ikka on võimalik iseennast aidata , ise EMO-sse pöörduda , perearstiga konsulteerida ,
sest niisama igaks juhuks kiirabi kutsumine võib tähendada seda, et keegi, kelle elu sõltub kiirest abist, võib sellest ilma jääda. Näiteks murdunud keelküüned või päikese põlenud selg, need ei vaja kiirabi. Kiirabi on kõige vahetum ja tõetrum meditsiiniline töö. Oled esimene, kes jõuab inimese juurde, kes abi vajab. Siin ei ole valgeid linasid, LED valgust. Abi tuleb anda täpselt seal, kus tervisemure või vigastus patsienti tabanud on. Kodus, kraavis, autos. See on segu meditsiinist, katastrofilmist ja soovist inimesi aidata. Eripäraks on see, et iga situatsioon, koht, patsient, patsienti tervislik seisund ei ole kunagi samad. Isegi teeolud ja liiklus on alati erinev. Valmis tuleb olla kõigeks ja actionit ning adrenaliini jagub kuhjaga. Kiirabi töö koosnebki ainult väljakutsetest. Need, kellele väljakutsed meeldivad, see ongi teie koht. Sest Pärnu kiirabis töötavad Eesti parimad kiirabitöötajad.